Daa eşitmedik, amma endi mekteplere, çünki şimdi çoqusı karantine, mekteplerden bir şey yoq, amma böyle vraçlara, bu administratsiyada çalışqan adamlara elbette endi aytıldı, işte referendum olacaq, barmaq kerek, öyle bir şey, olara bir endi kelecek aftadan belkim endi spiskalar da azırlanır, ona köre. Kim kime telefon açacaq ve nasıl etip bir doklad verecek, vardımı, varmadımı dep. Ocalar içün daa bir şey yoq, amma böyle ocalar da kelecek aftadan mektebe çağırılalar, men bilesem, bu mesele içün. Mına, biz bilemiz ki, çeşit türlü angi bir Qırımda qanunsız böyle seçimler, referendumlar olsun, olacaq olsa, qırımtatarlar onda iç bir vaqıt iştirak etmedi. Ve şübesiz ki, mında Ukrainadan da bir de bir faaliyet bekleyler. Mına, Qırımda Ukraina tarafdarı olğan vatandaşlarımıznığa yardım etmek içün, olarnıñ küreşine dail olmaq içün Kiyev akimiyeti siziñ tüşünceñizge köre ne yapmalı? Nasıl etip Kiyev Qırımda bulunğan vatanperverlerge yardım ete bile? Anda, elbette, bir, men bilesem, birinciden bu prezidentniñ administratsiyasında meclisten bir insan olmaq kerek, olara añlatmaq kerek çoq şeyleri. Bu apishanede oturğan insanlarğa yardım etmek kerek, olarnıñ qorantalarına yardım etmek kerek ve böyle informatsion tarafından yardım etmek kerek. İnformatsion tarafından yardım dünyağa bildirmek, mındaki problemaları, mındaki sıqıntıları halqımızğa qarşı, buları bildirmek. Ebet, yahşı olurdı akimiyette, andaki Kiyevdeki akimiyette bir çoqça insanlarımız çalışsın da, bu meseleni añlatsın. Çünki bile başqa kanalları baqsañ, ATRden başqa, problemi añlağan insanlar az. Men Krımda yaqında boldım, bulundım, böyle Skype vastasınen. Men bilesem, çoq şeyler añlamaylar olar, Qırımda olğan. Olar bileyler ki, bu, işte bu rus dünyasına işte bamağan rusları bir nastır etip, oları yañıdan terbiya verip ve Ukrainağa çekecekler. Bu bir vaqıt olmaz. Qırımda Ukraina tarafdarı bu qırımtatarlar, bazı bir ukrainskler, bazı bir ruslar. Episi ellige faiz qadar bu 100% u taraf.